Alors, بالنسبة la partie ديال la transmission de puissance avec transformation du mouvement. Alors, le plus intéressant à voir هو le système de transformation du mouvement، كاين le système bielle manivelle, excentrique, les cames, le système pignon crémaillère, le système, oui, vis écrou. Alors نمشيو directement، راه باقيين حنا خدامين في la fonction transmettre. Alors هنا sans transformation de la nature de mouvement، هاد les éléments كامل شفناهم: accouplement, embrayage, limiteur de couple, roue de friction, engrenage, poulie courroie, chaîne, rouille vis sans fin. هادشي كامل شفناه، هادي في la transmission de puissance avec ou sans modification de vitesse. Alors دابا avec transformation de mouvement، عندي les entrées، كاين اختلاف فين؟ في les entrées sorties، يا اما l'entrée rotation و la sortie translation، ولا العكس، l'entrée translation و la sortie rotation. Oui, les systèmes اللي غنشوفو: pignon crémaillère, came, les vis écrou, bielle manivelle، او لا les systèmes pignon crémaillère. هادو les systèmes qui sont réversibles، اللي غيحولوا ليا من la translation rotation، هنا من ال rotation translation. Oui, alors كيبقى un système de transformation de mouvement، كنعطيه toujours une puissance mécanique de rotation ou bien translation, couple fois oméga. إلا كانت la translation, la force fois la vitesse de translation. غيحول ليا هادي، غيحول هاديك la nature ديال la puissance à une puissance mécanique de translation. إلا كانت couple fois oméga، يعطيني la force fois la vitesse. Oui, alors نمشي directement au système bielle manivelle. Alors un système bielle manivelle. Alors généralement كتلقاو هاد les systèmes bielle manivelle في les moteurs thermiques, moteur ديال diesel par exemple، ديال l'essence، او في les compresseurs. Alors un système bielle manivelle est composé. Alors هنا عندي la manivelle، هنا la manivelle. Alors هادي c'est la bielle، هذا c'est le piston، هذا c'est la glissière. Le piston ou entre parenthèses ou bien le coulisson. Les noms ديالهم راه كاينين هنا. Alors les termes en général. Alors هنا عندكم la manivelle هي 1، هي هادي اللي كدور، c'est l'entrée de mouvement en rotation. La bielle هي هادي numéro 2، ال coulisseau هو اللي غيمشي en translation, oui, et la glissière هي عند numéro 4، هي اللي كدير le guidage en translation. Alors هادو les termes généraux, c'est-à-dire en général هادشي اللي كان، يعني هاد les termes اللي كنستعملهم en général. الا عندي un moteur ou bien un compresseur, alors هاد numéro 2, la bielle، كتسمى aussi toujours bielle، راه تسمعوا حتى عند les mécaniciens, oui, bielle. Alors بالنسبه لل coulisseau كيتسمى piston. Alors بالنسبه la glissière كيتسمى cylindre, oui, cylindre. Alors la rotation de la manivelle numéro 1, il va entraîner la translation ديال le piston. C'est une translation alternative كيمشي في les deux sens et c'est un mouvement alternatif. Oui. Alors هذاك le mouvement alternatif, إلا عندي مثلا un compresseur كنستعملوه pour créer une différence de pression, aspiration ou refoulement. إلا عندي un moteur, alors غنديرو la différence بين مثلا le compresseur و le moteur. Alors le moteur thermique, شنو le mouvement d'entrée؟ C'est la translation. Le mouvement de sortie, rotation. Alors l'explosion، هذاك الاحتراق اللي كيكون في la chambre، هو اللي كيعطيني la translation ديال le piston، وفي la sortie عندي la rotation ديال le moteur. كندي هذيك la rotation كنديها les roues باش تحرك مثلا la voiture. الا عندي un compresseur، عندي العكس, oui, كنعطيه la rotation يعطيني هو la translation. كنعطيه la rotation باش un moteur électrique. هادوك les compresseurs اللي كتشوفو مثلا نيت عندنا في lycée، toujours كاين un moteur électrique اللي كيدور هاد la manivelle، هذا كيدير un mouvement va-et-vient وكيبدا يدير ليا la différence de pression، بحال بومبا، بحال كينفخ، كي aspirer، كيدخل de l'air، كيعاود يخرجو, oui. Alors كتلاحظوا هاد ال système هذا bielle manivelle، ممكن نقولوا عليه c'est un système réversible. C'est-à-dire quoi, c'est un système réversible, c'est-à-dire ممكن يدير ليا transformation de mouvement في les deux sens, translation rotation, rotation translation, oui, deux sens de transformation. Alors, quel est le mode d'obtention de corps de la bielle? C'est-à-dire هاد la bielle هادي او لا مثلا الا شفتها هنا تبان ليا la bielle هي هادي, oui, هو هاد le corps ديالها كامله. ولا هنا مثلا نكتبو هنا bielle, هنا كتب كاينه bielle. Alors, le mode d'obtention, يعني كيفاش كنصايبو هاد la bielle, c'est نكتبو هنا estampage. Alors هاد l'estampage, normalement هاد les procédés راه شفتهم في première année, l'estampage, l'obtention de le mode d'obtention de la bielle. Alors هنا course de piston 3C. Alors, la course de piston, c'est-à-dire هاد le piston هذا كتبان ليا هنا la course. شنو هي la course? هي هذيك البلاصه اللي كديبلاصا، هي اللي كديبلاصا فيها le piston, يعني كيجي حتى la position minimale وكيمشي حتى la position maximale, oui. Alors هاد la distance هادي غنسميها la course. من la position minimale غيبدا ينزل هذا، ينزل حتى لهنا وغيبدا عاود يطلع يخرج حتى لهاد la position هادي كتسمى la course. Alors, la course de piston, alors غتحاولوا تفكروا شنو هي هاد la course de piston قبل ما تشوفوا la réponse. La course de piston هي deux fois OA. شنو هي OA? هي من هنا OA, c'est le rayon كتسمى l'excentraction, c'est le rayon, oui, le rayon ديال هاد la manivelle, ça marche? Ou bien c'est la distance بين هاد le pivot وبين هاد le pivot, oui. Alors الا خديت هادي مثلا غيبان ليا هنا واحد ال pivot وهاد la manivelle غدور autour ديال هاد l'axe، ها l'axe ديالها، ال centre ديالها هو هذا، وهاد la bielle شاده في هاد ال pivot هنا، ال centre ديالو هو هذا هنا. هاد ال pivot هي هادي وهاد ال pivot هادي هي هادي. La distance اللي غيكونوا بين هاد les deux axes كيتسمى l'excentration، هو la distance OA, oui, هي la distance اللي كتبان لي هنا OA. Alors غنضربها في جوج, oui. شنو هي نضربها في جوج? يعني من لهنا ومن لهنا. هادي هي دابا la course، هو القطر ديال هاد le cercle, oui. Alors غنعقلو عليها دائما في système excentrique، في système ديال manivelle, la course ديال البيستون. حيت علاش هاد la course غنخرجو منها le débit، غنخرجو منها يعني la vitesse ديال مثلا ديال هذاك l'élément الا كان عندك compresseur, la vitesse ديال le vérin, de translation du vérin, مرتبطه بزاف ديال الحوايج. Le plus intéressant في un piston مثلا ou bien في un moteur هاد la course ديال ال piston, oui, غنخرجو منها la cylindrée، بزاف ديال الحوايج par la suite. Alors, la course, c'est égal à deux fois l'excentricité. Des fois بعض المرات كي هاد l'excentricité كيسميوها e. شوفوها حتى في التمرين مثلا في ال système اللي صيفط لكم compresseur كاينه e. Alors, quel est le mouvement de la manivelle 1 par rapport à 4? هاد 1 par rapport 4, c'est le bâti. Le bâti، هاد le bâti اللي كتشوفوه هنا راه هو هذا. Alors le mouvement باين, c'est la rotation. كتبوا rotation. مبغيناش نطولو. Alors, quelle est la trajectoire de point A? شنو هي la trajectoire de point A? Circulaire. Alors, la trajectoire تكتبوا directement circulaire. Alors, quel est, alors la question, oui, quel est le mouvement de 3 par rapport à 4? Oui, translation. Alors, quelle est la trajectoire de B? Le point B هو هذا. Oui, c'est une trajectoire linéaire. Trajectoire. Oui, la trajectoire linéaire. On a linéaire. Oui, quel est le mouvement de la bielle 2 par rapport à 4? Alors le mouvement de la bielle 2 par rapport. Alors الا خديت هاد la bielle هادي، كنلاحظوا بلي هاد le point ديال هاد la bielle numéro 2، هاد le point ديالها كيدير rotation، وهاد le point ديال la bielle toujours 2 كيدير translation. وهاد le mouvement ديال 2, c'est une combinaison entre la rotation في واحد le point و la translation في واحد le point. نسميه un mouvement، نكتبو هنا mouvement plan général, mouvement plan général, oui. Alors هادو exemple d'un un moteur, l'exemple ديال le moteur. هنا عندك هنا bielle. Alors هذا c'est un anneau élastique ou bien circlips. هنا نكتبو un axe، هادو غنسميهم les segments. غتقلبو على le rôle، ممكن ديرو recherche مثلا على le rôle ديال هاد les segments, oui. هذا c'est le piston, oui. هذا c'est le vilebrequin, oui. هادو les noms اللي غتبداو تسمعوهم par la suite في les moteurs, toujours في les moteurs thermiques. Alors la bielle هي هادي، هاد la bielle هادي. Alors هاد le guidage هذا en rotation كيتحل، هادي كتحل مثلا هاد la bielle في هاد la partie, deux vis، هاد les écrous مع هاد les boulons. عندنا هنا واحد demi-coussinet pour le guidage en rotation, oui. وهاد le chapeau هنا باش دير le montage, ça marche. Alors هنا غنشوفو بالنسبة نشوفو l'étude cinématique, c'est-à-dire comment on va. L'étude cinématique, c'est la relation qui lie بين l'entrée et la sortie. Alors un système bielle manivelle، إلا خديت مثلا un système bielle manivelle، هنا عندي la liaison pivot، عندي هنا la manivelle OA، وعندي la bielle AB، وعندي le piston, alors avec guidé en translation par rapport au bâti. Alors le mouvement d'entrée, c'est la rotation de la bielle. Le mouvement de sortie, c'est la translation de piston. Alors on a AB, ABCL, c'est la longueur de la bielle. Alors R, c'est le rayon de la manivelle. وعندي هنا la course هي 2 fois R ou bien 2 fois OA. Alors نزيد هنا واحد l'angle alors bêta, juste باش تسهل ليا les calculs. Alors علاش كنقلب هنا؟ يعني كنقلب على le mouvement. قلنا le mouvement de entrée هو هاد thêta، و le mouvement de sortie هو la translation. Alors la translation هي هادي، la distance ديال la translation غنسميها x B en fonction de temps. Alors هاد la distance هادي كتبدل, ouais. Alors امتى، سؤال، امتى غادي تكون هاد la distance هادي maximale؟ فاش thêta كتساوي zéro. فاش thêta كتساوي zéro، يعني كتكون thêta هنا، هاد le point هذا، فاش كتكون في هاد la ligne، غتولي هاد la distance هادي automatiquement غتساوي هي L plus R. Alors دابا فاش كنبدا هاد thêta تبدا تطلع، اش كيطرى لهاد le point هذا؟ يبدا يرجع، يبدا يرجع، يبدا يرجع، واحد le moment يعاود يمشي vers la gauche, c'est-à-dire هاد x B هو la sortie. L'entrée, c'est thêta, la sortie هو. كنقلبو على la relation اللي كاينه بيناتهم. Alors شنو هي هاد la relation اللي كاينه بيناتهم؟ Alors اول حاجه كتبان لينا هنا هي OB. Alors x B en fonction de t هي la distance OB. Alors هاد la distance OB كتساوي هي OH plus HB, oui. Alors شنو هي OH égale OH؟ شنو هي OH؟ هي T R. Alors normalement تحاولوا نتوما تقلبوا على هذه قبل ما تشوفوا la vidéo، تحاولوا تقلبوا على. Alors OH هي R cosinus thêta plus HB. شنو هي هاد HB؟ HB هي L cosinus bêta, ça marche. Alors x B en fonction de t هي هادي. Alors شنو عندي هنا في la fonction؟ عندي l'entrée thêta، وعندي هنا هاد l'angle هادي ما كنعرفهاش، هاد بيتا هنا خصني نتخلص منها، نحيدها. خص تبقى عندي غير la sortie en fonction ديال l'entrée. هادو ce sont des constantes, R و L des constantes. Alors l'entrée هي thêta. غنحاول نحيد هاد بيتا هادي. Alors ممكن نلاحظ aussi في الشكل هنا بلي AH كتساوي، غنكتب AH égale، شنو كتساوي هاد AH؟ كتساوي R sinus thêta، وكتساوي في نفس الوقت L sinus bêta. غنلاحظو بلي هاد AH هادي هي واحد الضلع اللي مجموعة بين هاد، اللي مشترك بين هاد المثلث، هاد ال triangle، وبين هاد ال triangle. Oui، وعندي واحد الحاجة أخرى هي بلي واحد كنعرفو أن un هو sinus au carré ديال bêta plus cosinus au carré ديال bêta. Ça marche. Alors باش هاد l'équation هادي، باش نحيد منها هاد cosinus bêta، نجيبها هنا، غنكتب directement x b en fonction de t هي R cosinus thêta plus L cosinus bêta. نخرج cosinus من هنا، شنو غتساوي cosinus من هنا؟ هاد ال sinus هادي نديها للجهة الأخرى وندير la racine، c'est-à-dire هي، alors directement هنا واش هي la racine ديال اش؟ ديال واحد ناقص هادي ناقص sinus carré ديال bêta. Ça marche. هادي هي cos bêta. Alors دابا شنو بقى ليا في هاد l'équation؟ بقى ليا sinus bêta، غنخرجها من هنا. Alors نحاول نكتب x de b en fonction x de b en fonction de t égale à r cosinus θ plus L la racine de 1 moins sinus ديال بيتا. نخرجها من هنا، شنو كتساوي sinus bêta من هنا؟ غنشد هاد L نزلها هنا، غتساوي R sur L، تساوي R على L، ها هي R، هاد L غنزلها هنا، fois اش؟ Fois sinus thêta, fois sinus thêta. Alors sinus bêta هنا غنزل هادي هنا، هي R على L fois sinus thêta، وندير هادشي كامل ندير ليه هاد au carré هنا. Alors كتولي عندي l'équation هنا la sortie x de b translation, distance en translation en fonction de θ. عندي هنا واحد θ، عندي واحد θ، هادو sont des constantes. Ça marche. ممكن نعاود ن simplifier شوية: x de b en fonction de t égale à r cosinus θ plus L. غنحاول نعمل هنا في الداخل، نعمل باش نعمل ب R sur L le tout au carré. غنعمل بها غتعطيني L على R tout au carré، باش الا ضربت في هادي تعطيني واحد moins sinus au carré ديال thêta. Ça marche. نسد la parenthèse. Alors دابا هادي غنخرجها من la racine، تولي عندي x de b en fonction de t égale à r cosinus θ plus، alors هادي الا خرجتها من هنا غتمشي ليا هاد au carré، وهاد L غت simplifier بهاد L، وغيبقى ليا R، ياك؟ R مع هاد R غنعاود نعمل به كامل. Ça marche. عندي هنا R، وعندي في هادي حتى هي يبان ليا فيها هاد R، غنعمل به، غيولي عندي R cosinus plus la racine ديال L sur R carré moins sinus au carré ديال thêta، وغنسد la parenthèse، ياك؟ واش كتبان؟ Alors عندها L sur R. Alors غندير application numérique، كنعوض، ولي عندي x de b en fonction de t égale، شحال كتساوي هاد R؟ كتساوي. عندنا l'application numérique كتساوي R كتساوي 50 fois ندير la parenthèse cosinus ديال thêta زائد alors L sur R، L كتساوي 150 و R كتساوي هنا تعطيني L sur R 3 au carré هي 9، la racine ديال 9 moins sinus au carré ديال thêta. صافي، هادي هي l'équation اللي عندي. ما عرفتش كتبان مزيان ولا. Alors x de B، normalement نتوما خصكم تلقاوها، x de B égale 50 حل la parenthèse cosinus thêta plus la racine ديال 9 moins sinus au carré ديال thêta سد la parenthèse. نحاول نفيريفي فاش كتكون عندي sinus، فاش كتكون عندي هاد thêta égale 0. Alors قبيله قلنا فاش كتكون thêta égale 0 خصني نلقى هادي كتساوي L plus R. L plus R هي 150 plus 50 غتعطيني 200. Alors نعوض، غيولي عندي sinus ديال 0، cosinus ديال 0 شحال؟ Cosinus ديال 0 هو 1. يولي عندي 50 حل la parenthèse 1 plus la racine ديال 9. Alors ال sinus ديال 0 هو 0، يعني غيمشي. La racine ديال 9 هي 3 زائد 1 4 fois 50 égale 200. Ça marche. Alors فيما بغيت دابا هاد la distance هادي en fonction de thêta، غنعوض غير بهاديك thêta. نقول لك دابا فاش هذا مثلا، فاش هذا، نقول لك سؤال، فاش هذا هاد thêta كتساوي pi، فاش غتجي هاد levier هذا غيجي لهنا، شحال غيساوي x؟ غتشاد سيدي هاديك la thêta هي pi sur 2 وغتعوضها هنا وغتلقى directement x. غيعاود يفوت مثلا هاد thêta غتجي حتى هنا، هاد levier مثلا يجي حتى هنا، انت عارف هاد thêta غتعوض فيها في هاد l'équation غيعطيك la distance. متفقين؟ Alors l'étude cinématique هي la relation qui existe entre l'entrée مع la sortie. Alors ممكن نتراسي هاد l'équation. كيفاش غندير؟ ندير واحد المبيان هنا، غندير هنا l'angle 0، alors pi هنا 2 pi، c'est-à-dire واحد la rotation. Alors pi sur 2، alors 3 pi sur 2. الا بغينا plus de précision ممكن نزيد نقسم هاد les، oui. غنمشي l'équation، هاد l'équation اللي عندي نمشي نعوض فيها. قلنا الا كانت thêta كتساوي 0 شحال غنلقاو سيدي؟ 200 بالمليمتر x B، alors بالمليمتر. الا كانت thêta كتساوي pi sur 2 غنعوض غنلقاو واحد la valeur. الا كانت thêta كتساوي pi، alors جواب من عندي غتساوي، بالنسبة ل thêta غتساوي 100، غيولي عندك 150 ناقص، يولي عندك هاد النقطة. Alors 2 pi هي نيت 0، ويعاود يولي عندك هاد le point، oui. Alors الا بغيت ندير دورة اخرى، oui، غيعاود يعطيك هاد النقطة هنا. Alors vers la fin غتلقى une fonction، oui، c'est sinusoïdale، دايرة بحال هاد الشكل، oui، la fonction sinusoïdale. Ça marche. Alors هادي la fonction x en fonction de θ ou bien θ en fonction de t. Alors x هنا en fonction de، alors x de b en fonction de θ. Oui. Alors إلا بغيت la vitesse de rotation. إلا بغيت la vitesse de rotation. Donc كتعرفوا أن la vitesse هي la dérivée، oui، d de x sur d de t. La dérivée ديال la distance هادي على le temps. C'est-à-dire je peux dériver هادي على le temps. Oui. Alors الا بغيت نديري نحصل على la vitesse, oui, خصني نديريفي هاد l'équation هادي x de t en fonction على le temps, ولكن قبل ما نديريفيها خصني نحولها بعدا le temps. Alors شنو عندك؟ عندك oméga, la vitesse de rotation, هي thêta divisé sur le temps, كنقولو radian par seconde, radian par seconde, radian par seconde. Alors غنخرج من هنا directement thêta هي oméga fois le temps. Oméga, c'est la vitesse de rotation, radian par seconde. Oui, c'est une vitesse qui est constante. Une fois كتعرفها, مثلا واحد le moteur كيدور ب 1500 tours par minute, كتضربها في 2 pi وكتقسم على 60, كتولي عندك هادي, c'est une constante. Alors غنمشي نعوضها هنا. Alors x de t, x de b en fonction de t, غيولي عندي 50 entre parenthèses cosinus oméga fois t plus la racine ديال 9 moins sinus au carré ديال oméga fois t. Ça marche. هذه هي دابا l'équation fonction de t. Alors هذه قبيله fonction de θ. Alors ما كاينش une grande différence, juste θ هذه حولتها, ديك θ اللي كانت هنا حولتها le temps. وكتعرفوا la relation هي هذه اللي كاينه بين la vitesse مع le temps مع θ. Alors الا بغيت دابا نحصل على la vitesse, oui, la vitesse غنسميها v de b en fonction de t. غندير la dérivée ديال هادي, الاشتقاق, ندير la dérivée ديال هادي. Alors نتوما كتعرفوا ديروا la dérivée حسن, je pense. Alors la dérivée v, la vitesse, هي la dérivée de x sur le temps. Alors on va dériver هادي, la variable هي هو le temps, بحال كيما كديروا في ال maths. غنديريفي هاد l'équation, la variable, اعطيك هنا واحد l'équation هي la vitesse, وممكن حتى هي ترسمها, oui, في واحد المبيان. ندير هنا la vitesse v de b en fonction de temps ولا en fonction de thêta. Ça marche. Alors هادشي اللي كاين في le cours ديال système bimanivelle. Alors كاين autre système technologique, la manivelle coulisseau. هاد ال système هو اللي كيكون في ال système في هاد les scie sauteuses, في هاد المنشار مثلا, scie sauteuse, oui.